Taller de Mapuche Dungun, nivel básico, Quiñotroy, primera unidad. Yitun Chalín, saludo de inicio y bienvenida. Marimari Pupeñi, Capulamian, Compu Chilcatufe, Pequelo Tat Faci Dungu. Comeita una cunta Faci Chilcadungumeo. Com Aimunjamai, Kimaimunta Chumuechi Tamun Chilchalicunual. Felei. Hola hermanos, hermanas, todos ustedes los estudiantes que están viendo esta clase, les doy la bienvenida ya a este estudio del Mapudungun. Todos ustedes aprenderán a saludar. Felei. Conceptos gramaticales significativos, grafema asumchefe y unificado. Variantes territoriales en las pronunciaciones tales como F o V, también Z o D, en la zona Lafkenche, lo que corresponde cerca del mar, los costeros, la zona Huenteche, lo que comprende Temuco, Perquenco, Lautaro, Vilcún, ¿ya? Padre Las Casas, algo de Maquehue, y la zona Naxche, lo que es Lumaco, Galvarino, Traillén, Cholchol, Purén, y la zona Pehuenche. Son territorios, macroterritorios donde se distingue las variantes tanto en las pronunciaciones, ¿cierto?, como en algunas palabras. Por ejemplo, en la zona Naxche y parte de la zona Huenteche dicen Felei, Feulá, Femí, Femuechi, Felei. En cambio, en algunas zonas Pehuenche y parte de la zona Naxche, lo que es Cañete, Purén y parte de Lumaco, dicen Velei, Veulá, Vemuechi, Femí. Bien, la otra variante que tenemos, ¿cierto?, se distingue mucho entre la zona Huenteche y Naxche. Y estas variantes son la Z y la D. Ejemplo, Mapudungun y Mapuzungun. Seumá o Deumá, hacer. Somó o Domó, mujer. Fley. Bueno, esas son una de las variantes que existen dentro del territorio de Hualmapu, macro territorio del sur de Chile. Bien, sonidos propios del Mapudungun o Mapuche Dungun. La E, secta vocal, ejemplo, Iñam, pájaro, Ulmen, adinerado o rico, Uy, nombre, Mau, dormir. Otro sonido propio, que es la Ng, que es un sonido nasal. Por ejemplo, Nglam, consejo, Ngillañ, cuñado entre dos hombres, Ngoyin, borracho, Nye, ojo. Tercer sonido propio del Mapuche Dungun, que es la R, pero arrastrada, parecido a la R del inglés. Por ejemplo, ruca, casa, rally, plato, retr, bastón, rungi, quila, runa, peineta. Feliz. Luego tenemos otro sonido propio del Mapuche Dungun, que es la L interdental, o sea, la lengua detrás de las dos paletas de los primeros dientes de arriba. Ya, por ejemplo, Yayin, que es araña, Yaya, la suegra del hombre, Yitun, inicio, Yaco, tibio. Feliz. Luego tenemos la quinta, el quinto sonido propio, Feley, que en el grafemario tanto de Asumchefe, ya
como en algunos de Rayleigh, se escribe con TX. ¿Vale? Por ejemplo, tregua, perro o perra, trucur, neblina, chalca, trueno, trinchi, crespo o crespa. Y por último, tenemos, ¿cierto?, la variante de la D y la Z, tales como somó o domó, mujer, seumá o deumá, hacer, datubun o satubun, sanación. Tele.